Jawaata fayinaansete gashshooti amanyoote diriirsatenni hafanfartanni keeshshitino dagate jiro gatisate loonsannita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Fayinaansete Biiro egensiissu. Biiro sa'u lamala barruwara fayinaansete gashshooti amuraati aana illachishino 300 ikkitanno handaaru ogeeyyera uytanni keeshshitino qajeelshi jeefamino. Biruktaawit Biraanuti odoo qixxeessitino. Sa'u lamala barruwara woraddate, quchummatenna qoqqowu womaashshu sekterenni filantino ogeeyyera uynanni keeshshinoonni qajeelshi mootimmate fayinaansete fulonna gashshooti amanyooti aana, baajettete gashshooti, shallaggote looso, riippoorte, hironna garafote aana leeltanno fanfarrenna mommoddo tirate hende qixxeessinoonniha ikkanna 300 ikkitanno ogeeyyera uynoonni konni qajeelshinni roorenkanni hirote amanyooti aana addi illacha tunge qajeelshinoonnita kulinnohu biirote sooreessi kalaa Araarso Garramohu, korkaatuno fayinaansete jironni rooriiditi woxu wolqa fanfartannohuno hirote korinni ikkasinni wolootta hajubbanni roorinno illacha tunge la'anna loosa hasiissanno yiino. Qajeelshuno tennenna labbeemme jirote hafanfarre gatisanno yine hexxo assinannitano coyi'rinno. 300 manna xeaokkiha qajeelsha uyinoommo. Tee uyineemmohu mayiraati? Roorenka hirote aana fultawo jiro jawate. Gobbate deerrinni leyana onte anga bejete hiroteeti fultaahu. Hiro tini maqqaallanturo ilama maqqaallantawo. Silezih hirote aana caratu harinsho aana kalaqantawo foonqenna hafanfarre tu'ne huna hasiissawo. Hirote yineemmo woyte yaw affininte gede konistiraakishineno hirote. Hidhiteeti loosoho eessattohu. Sheemaate e'nihu gedenoonni e'ni sheemaati yannate digoofaho. Sasu shoolu diri goofa yite hedoottari lee lamala sette tonne diro adhanna la''atta. Kuri baalu siraatuyi gala hasiissahu konni amanyooti ikkasinni umo assine uyinanni hee'noommo woradu deerrinni woradaho noo ogeeyye Biddissu mayyaanno, wodho mayitawo, hirote amanyooti mayyaanno yitawota affe bajetete amanyoote shallagonniha giddo odite kuri baala hanqafewo qajeelsha ikkasinni jiro Sidaamoho tayxe gaammoyiti halaalaancho doogora hasi'noyi hayyora calla hossawo gede qixxeessinoommo qajeelshaati. Ogeeyyete widoonni leeltanno egennotenna laooshshu foonqe tirate widoonnino qajeelshu jawa qeecha afi'rinnoha ikkasi Biirote Komunikeeshiinete Dayrektere Dayrektoreete Kalaa Tesfaye Ermiyaasihu coyi'rinno. Qajeelshu amado lainohunni qajeelshu xaphooma mootimmate fayinaansete fulonna fayinaansete gashshooti amuraati aanaati. Togo yineemmo woyte bejette gashsha, shallagote looso, riippoorte hattono hironna garafote harinsho aana heedhanno xefeenfenna mommodde ogeeyyete aana heedhanno foonqe diwate qixxeessinoonni qajeelshaatina sai lamala barra woy mitte lamala kowiicho yawo Ergate Furra qajeelshu mereershira konne qajeelsha garuuti uyinoyihu. Mittimmatenni halamme Sidaama soorrineemmo yitinnori qajeelshu beeqqaanono aanteteno dagate jiro moortannorenna hafanfarsitannore sharramatenni insawayinni agarranni qooda fulatenna biddishshunna wodhote garinni calla loosatenni ogimmansa qeecha garunni fulate qixxaabbinore ikkansa xawissinno. Mittimmatenni qoqqowu ledo direct line kalanqe ka'neentinni Anfoommore maanxummokkinni marraajja insara shiqqi assatenni koye togoorichi noona shiqqine daggine iillenke yaatenni Sidaama soorrineemmo, mitturi huluullaari dino yaate. Uyinoensa bejeette silleete assinoeta mooraahura angasi qucuccito yitaati iminete nooe, qucuccisheemmo yitaatino iminete nooe. Minaalbaati giwe xiiwe kae Caana assaahu hee'riro, woy madawete kayisae, woy usuraae, usuramummoro kayinni albi annuwa mundee gattinokki daafira anino weenete digateemmo yitaati nooe. Ani xa ma adhe harooti kawiinni? Ma adhe haro ani? Borrote mine halaafichi aliinni aqixaacca worro yineenna aqixaaccaho woradaho lowo yannara turgume affinohuna aqixaacca aliidi worroyi aqixaacca worroyireetina rahineenna ninkewa dawo. Ninkewa dayenna giwaahu nafa hee'riha ikkiro giwikkinni sammi yeentinni shaka shakaahuraati uune agurreemmo. Te yannara ikkineemmo ikkiyoricho ninkera uuneenke daafira xiqime ledo afi'neemmo daafira yine massineemmo higgenna dambe yitaata abzaanyu manni defaho gede assano ምን ይመጣል ይት ስልጠና መስማ ያ ነው ምትለቤ ኩይ ሾሉ diri albaano unoy ontu diri albaano unoy leyo diri albaano unoy yinaalla hee'nayiteeti አብዛኙ ማን ያ keeshshew አይደለም ጣይለተ ላጃመሮምሪ Akshiine adhinanni hee'noyi gede, higge woxxe loonso usuramaano gede illenke la'noommoti no. Illenke la'noommo. Ane woradira, ani looseemmo woradira muli yannara farandeenna usuru mine eino manni no. Kuyi alba fayinaanse gashshe saino cimmire eino manni no. Wolewa togoori dino. Xa la'nanni hee'noommo. Alaafichu aqixaaca worroe yee abbiha ikkiro memeriya massine fanne kuneeti memeriyu yineemmo. Diafinoyya? La'aa woyte woy geeshshi diro asqaxxaaho, geeshshi diro qaxxaisiisaaho konneeti yiinoha hakkoye qole la'aa wote massaayya? Waajje agurawo. Giwiha ikkiro hatti xiqime gantonkena ani agure fuleemmo kuyi albaa yaate. Hakkuyi barri jammare. Silezih soorro baalunkuri ninke angaati noohu. Lubbote baatooshshe baattanni afantanno gobbate gargarooshshu olanto miillara hasiissanno irko assate badhera higgannokkita Daarra Otilchu woradi massagaanonna mootimmate loosaasine coyidhu. Odoo shiqishannohu Yooseef Allaaro. Hiwaati Juntu gaamo keeraano gobbate qansooti aana iillishshanni noo reyonna gawajjo woradu borro minna loosu sooreeyyenna mootimmate loosaasine effidhe gibbannotanna sharrantannota xawissino. Ameerikunna Awuroppu gobbuwa miidiyinsanni tuqissanno kaphu mashalaqqenni aye Itophiyu qansichi huluullote giddora eannokkitano coyidhino. Daro Tilchu woradi xaphooma mootimmate loosu sooreeyyenna loosaasine gobbate gargarooshshu olanto qote ikkansanni sa'e dargu geeshsha marte xaaddotenni olantote wolqara karsamate qixxaawansano coyidhino. Woradu layinki gashshaanchinna womaashshunna miinju latishshi borro mini sooreessi hattono irkote komite gambisaanchi kalaa Daanyaachew Felleqehu Hiwaati Juntu gaamo gobba hembeelsate fantino ola baalunku qansichi annimmatenni sharramannota coyi're Woradu gashshooti deerrinnino dagoomu baqqinaatunni sharramatenni ledote addi addi kaphu duduwo effiratenninna qarqarinsa keere agadhatenni Hiwaati Juntu gaamonna assootensa halaale assate wo'naaltanno bisubba darga afidhannokki gede assate looso loossanni afantannota xawisino. Daga mootimmate qote ikkite halaalaancho mashalaqqe calla filte macciishshatenna hasi'ratenni gobbate latishshinna lopho uurritannokki gede uminsa dilaala fultanno gedeno xa'mino. Woradu mootimmate loosu sooreeyye, loosaasine, daddalaanonna olluubbate daga xaa geeshsha onte miiliyoone aleenni ikkanno birra hattono tonne jajjabba boottanna onte gocca gobbate lubbonsa baattanni noo gargarooshshu olanto miillara irko assitinota woradu mootimmate xaadooshshi borro mini odeessino. Alatta Cuukkote Quchumi Gashshooti tayxeha tonaa leekki doyicho daganna dagoomu barra Itophiya gatisate assinanni gaadira qeechansa fulatenninna dagoomu mittimma bowirsanno garinni ayirrissino. Yisaaq Fiqru. Roduuwimma gobboomu mittimmara yaanno adawarshinni ayirrinsanni tonaa leelki doyicho Itophiyu daganna dagoomu ayyaani Alatta Cuukkote Quchumu Gashshootira noote lamalante olluubbara ayirrisamihu gedensaanni quchumu deerrinni xaphoomu qixxaawonni iibbado amanyootinni ayirrinsoonni. Tenne yannara ayyaana ayirrinsanna Sidaamu Televizhiine hasaawissino quchumu teessaanonni mitu mitu coyidhino garinni, kunni albaanni Howaati daganna dagoomu ayyaana su'mira calla ayirrisiissanni dagannita poletiku xa'mo dawartukkinni keeshshase kayisse, tenne poletiku soorro yannara kayinni bayiriidi seeri loosu aana hoseenna Sidaamuno kaayyote horonsi'raancho ikkinota qaagganni ayirrissanni noota buuxissanno. Tini higge-mengiste sa'u yanna giddo Lemina lamalu diri giddo la'ni ikkiro higge-mengistete gari danchu gede tsaafante borreessante fultino. Sidaamu kayinni higge-mengistete taxaqqaame horonta dikkino yaa hoongiro jawiidita afi'rinokki kaayyo tenne saate giddo afi'rate dandiino. Xa tayixe harinsanni hee'noommo diro la'nummo ikkiro Sidaamu tenne higge-mengiste xaqqa'me umisi kaayyo umisi wossane umisi killile ikkino yanna giddooti. Baala beere Itophiyu giddo heedheenanni alba taalleenyu nookki garaati noohu. Xa kayi muli yanna kawa kuni xa mangistenke Abiyi gashshooti dayi kawa taalleenyu noo garaati noohu. Dimokiraase uytinonke mafte kande keeshshinoyinketa xa kayinni ninke qoqqowo ikkine uminke mootimma galagalle afi'noommoti tayxeha tonaa leekki daganna dagoomu ayyaana baxxinoha assitaanketi iseeti. Tayxe daganna dagoomu ayyaana ayirrinsanni yannarano Shibbirsaasinu Huwaati gaamo gobba diigate fantino ola qeelate gaadano ikko gargarooshshu olantora irko assate qeechansa fultanni nootano teessaano buuxissanno. Hayixe udulsiinse woxe gamba assinanni gaado harawo hare olamaa gede assinanni kawiicho hee'ne sinqe assinanni hee'noommo. Hara hoongummoro woxu irko assineemmo yite mitturi coorama nookkiha qooxeensano ga'labbote agadhite konninniiti hee'noommohu. Tenne yannarano Itophiyu hizbeno Itophiyu dafaramino, mayimma'ya dafarantino, mittimma'ya dafarantino yite ka'eenti wonnete fulte saadasi uyitanni noohu, qaaqqosi beettosi buure aanni noohu, Jirosi aanni noohu ani umi'ya ha're gaadeemmo yee geerchu beettu fule ha'ranni noohuno tini Hibre-Biheeraawe Federaalizime noo daafinna rodiimma noo daafi ikkino daafinni tini konni gedensirano taxanaakarte qaxxala hasiissanno. Aletta Cuukkote Quchumu Gashshooti Amaale Mini Songaafitte Dukko Asnaaqech Kebbedeti ise widoonni, tayxeha tonaa leelki doyicho Itophiyu daganna dagoomu ayyaana addi addi amanyootenni ayirrinsanni sa'noonnita buuxissanno. Lamalunku ollii mixo qixxeessine massagaancho qaale rodiimmanke dagoomu mittimmara yaannoha kaimu qaale assine ayirrinsanni gede ollaa dirrinseenna lemuu sayikki agana 2014 maarote diro olluu lamalunku deerrinni daga wedelluno amuwuno annuwuno danchu garinni fule kaeentinni konne ayyaana hala'ladunni ayirrisino garaati noohu. Gobbanke diigara hasi'ra hasidhanno wolqubba ninkeno effi'ne gimbe sharramatenni gaaramatenni mitte qiniiticho anganni olantote hadhe noo roduuwinkera irko ikkaaricho woxuyino kaa'lo assinanni, wedellano insara irko ikkitaare fille ka'neentinni sonkanni, mitu manni mundeensano aanna konni garinniiti konne ayyaana ayirrisate kuriuu yannate ledo nooricho kaima assatenni ayirrinse sa'noyi. Quchumu kantiibi kalaa Mulune Teklihu isi widoonni, daganna dagoomu barra ayirrinsannihu Itophiyahono ikko Sidaami gede bayiriidi seerinni afi'noommo kaayyo qaanganni sayinsoonni yannaati yaanno. Xa Juuntu betele baxxeewo garinni sa'u lemiina lamala dirrara gashshi yannara bayiriidi seeri giddo hee'reenna qoossote hajo yaate dagoomuyiti hatti kayi woraqatu aana calla ofoltawo gede assine daganna dagoomu hasi'rawo garinni ikkikkinni insa hasidhawo garinni bayirante gashshitayti keeshshitinohu. Tenne soorrote mootimmanni kayinni bayiriidi seeri giddo daganna dagoomu wodhinorichi halaalenkanni hasi'nanni widira hige dayenna qeelletenni halaale anfe daga dagoomu ayirrisama dandaanno ti'i daga te'eenni roortinokkita ajjinokkita mimmitu ledo taalleenyu noota hakkoye kayi xaphi assine Sidaamu mitte dagaatina Itophiyu giddo noo daga ledo waaxamme mittoo'mine ayirrisa hasiissanno daafo hakkuyi bikkiiti ayirrinsoommohu ninkeno. Quchumaho ayyaana ayirrinsi yannara gobba gatisate gaadira gargarooshshu olantora addi addi irko assatennino sa'noonnita buuxisino kantiibu. Mootumma xa'mitino bikkinni sasu garinni umihunni dargu geeshsha marre junta noo boonira hakkiicho madaaramawo gede assineemmo aatenni oosonsa maassidhe aatenni techo noo macciishshinoommo barete konneeti. Layinkihunni baalu hare gaada dandaannokki daafo kowiicho qooxeessaho noohu woxunninna ayinatunni irko assa hasiissanno daafo hakkoyeno assine uyinoyinke mixo aleenni hakkoreno baala eessine sayikkihunni kayinni qooxeessansa addi addi hayyonna tantanotenni giddo heedhe agadhitawo gede assatenni hala'lado loosooti loonsoyihu. Daganna dagoomu mittimma kaajjishatenni gobbatenna qooxeessu keere agarsiisate baalunku baqqiima beeqqo assa agartannota Daarrate woradi gashshooti egensiisi. Woradaho tonaa leekki doyicho daganna dagoomu barra ayyaana babbaxxitino qixxaawonni ayirrinsoonni. Kaas Jomborihu odoo qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Gobboomu deerrinni tonaa leekki yannara ayirrinsanniha dagatenna dagoomu barri ayyaana Daarrate woradira quchuma biifisatenni, olu korkaatinni gawajjantino ga'labbote wolqara mundee aatenninna wolootta boohaarshunna paanaalete hasaawi qixxaawubbanni ayirrinsoonni. Amanyoote hasaawunni faninohu woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Berrihun Baraasihu coyi'ranni, sa'u sase dirra kawa soorrote gashshooti xintameenna halaalaancho federaalizime loosu aana hossinota kule, Sidaamu dagano tenne kaayyo horonsi'raancho ikkase xawisino. Soorrote mangiste daggu kawa maa afi'nummo yinayiti killilete calla kullayita dikkitino. Killile afi'nummo afi'rankenni aanaho lende afi'noommori woradinke gedeno kiirrayiri haammata latishshu no. Caabbichu jammarre afi'noommo, gaxareteno katamahono killile ikkinummo kawa afi'noommori kullayiri haammatu no. Rosu minnanna rosu ledo amadisiisaminori fayyimmate xeena qumaaxo jammare ale Daamo Banqo geeshsha nooha minne halashshine ha'noyiri, olluubbate akkawaawe loonsanni hee'noyiri jawa looso kullayiri, doogote, wayinni kullayiri haammatu loosi loosamanno. Kuni loosamanni noohu killile ikkanke afi'noommo soorrooti. Xaano jawaante loonsummoro lende ha'neemmonna afi'neemmori haammatu noota leellishanno. Soorro giwissinonsari Hiwaati Juuntu gaamo fantino ola ittisate Itophiyu daganna dagoomi mitteenni sharramanni afamannota qummi asse, olu dargira hare sharramatenni kayse qooxeessu geeshsha jawaata beeqqo assa hasiissannota buuxisino. Kayi tini injiitinokki wolqa haammata wolqa no. Alba fugge gashshite keeshshitinori digalleemmoreeti, gashshineemmolla yitaare lawaonsari Xifaatu wolqa hunotenna baote wolqa gashshitinoha gadachita wolqa gadachite sa'ino gede Itophiyu bire ninke gashshinummo gedensa Itophiya ikke heeroonke qaxxaloonkete diigate uurritino wolqa techono hala'ladu gari hadhaano ninke assa hasiissooti mite qarqaranke gadha hasiissawo haaroo ikke dayinoha anfo ikki daanno heeraha adaga kalaqara chaalawo giccite shibbirre kalaqara chaalawo yine hendaha layinkiti gaada hasiissawo olaa manna sonkaa ikkiro siqqo hasiissawo sinqo hasiissawo layinkihu loosa hasiissankehu lame anganniiti xa loonsaa hee'noommohu mittete diina sharrammeemmo layinkiti xaano diina ikkitiyoti buximate ledo assinaa hee'noommo sharrooti. Woradu amaale minihu qaru songaafichi kalaa Mitikku Dangamo isi widoonni, tonaa honsu settayina lewu maarote dirinni hanafe loosu aana hosinohu IFEDRI bayiriidi seeri uyino kaayyonni Itophiyu daganna dagoomi budensa, afoonsanna taalleenyansa buuxisidhanni afantannota xawisino. IFEDRI bayiriidi seerinni Tophiyu manni taalleenyaho sharramino barraati. Taalleenyasi, afoosi, budesinna woggasi lossi'rara kaayyo uyino barraati. Settayinna shoole beere woyim beeresawe woyim daganna dagoomu hee'ra baatto gobba ikkate deerrinni federaalizimetenni gashshinannanna galtanni noo daga ikkasenni tenne mittimmanke xawisanno barraati. Tayxehu dagatenna dagoomu barri ayyaani addintanni Sidaamaho baxxino barra ikkinotano songaafichu huwachishino. Tayxeha dagatenna dagoomu barri ayyaana korkaata assatenni olu korkaatinni gawajjo iillitinonsarira mundeensa uytinori dagoomu bissa uytino hedonnino gobbanke keere agarsiisate lubbonsa uytanni afantanno olantora mundeensanni irko assitanni afantannota coyidhino. Gobbanke aana dano tuggino bissa assitanni noo olinni madidhanno olantote miillara mundee aanni noommo. Mittee taaggalloommore roduuwanke qole kaeenti Hiwwaati yinayiri xiiwatenna qasate shaate Itophiya babbadate ka'ino daafira indegana wirre kae wonqire qixxaaweeti noommohu. Ani mare akaalete iillammo geya mundee'yano marte mittu gaaddira iillitawo gede mundee aate aanaati noommohu. Gobbatenna dagate keere booreessitanni nooti Hiwaati Juuntu gaamo co'ote gooffa geeshsha assitanno irko kaajjite suffannotano xawissino. Xa hadhe noo olanto calla gobba gatissanno yitaata ikkituikki baalunku wedellu qinaawe suwe hare sharrama hasiissannosi yitaati heedhannoe. Anino tennera olantote waataho uurre irkiseemmo, kaa'lameemmo. Itophiyu daga babbadatenna baxillu hee'noommore rodiimmate amadamme ha'nanni hee'noommore babbadate looso loosatenna Itophiyu daga babbadantanno gede assate ka'iyorira kae noommona wolootu gaaddootuno wolewa heedhinoornirono konne coye qiissate ka'no.